Azul fell-awen, a widak i ɣ-d-ittwalin seg tikkelt nniḍen, a wen-nini ansuf yis-wen ɣer tedwilin-agi umi i nsemma Tudert-iw. Si tedwilin-agi, aṭas n yilmeẓyen akked tlemẓiyin n waṭas n tmura i ɣ-d-ittmeslayen ɣef tudert-nsen. Yal yiwen deg-sen ibeṭṭu-d yid-neɣ tirmitin-ines, ses expériences, ɣef wacu i yexdem Yillu, le Dieu, si tudert-ines. Ihi, akka nkemmel kan seg wayagi-ni, ass-agi ad d-nmeslay neɣ yiwen ilemẓi n tmurt n Fransa, a ɣ-d-imeslay ɣef tudert-ines, ad d-yefk tanagit-ines, son témoignage, ɣef wacu i yexdem Yillu seg tudert-is. Ilemẓi-agi isem-is Martin, yesɛa 24 iseggasen seg tudert-is. Ilemẓi-agi d ilemẓi i yesɛan assaɣ d Yillu, une relation d Rebbi. Ihi, yekker-d seg tmurt n Fransa. Tamurt-agi n Fransa, nekni s Leqbayel, d tamurt i nessen, d tamurt i nesɛa assaɣ yid-sen, la relation yid-sen, d les siècles kan akkenni-k, d leqrun kan akkenni-k, aṭas ayagi Iqbayliyen, aṭas ayagi i d-ttasen, i yettruḥun ɣer Fransa, ttiminigen dinna, ttimigriyen dinna. Mačči d tamurt nekni s Leqbayel i nessin ara, d tamurt i ssnen Leqbayel. Tamurt-agi d tamurt meqqren, gar yiwet n tmura meqqren aṭas si Turuft, i l'Europe tesɛa waḥed 65 millions d'habitants. Tamurt-agi d tamurt meqqren, d tamurt i yellan, neɣ d tamurt seg izedɣen aṭas n yimdanen i d-yusan seg waṭas n tmura. Tura ma tmaqleḍ kan ar Paris, ad tmaqleḍ annect n yimdanen i yettidiren dinna, annect iminigen, les immigrés, i d-yusan seg ḥseb yal tamurt seg umaḍal-agi, le monde-agi, d ayen kan yessewhamen. Ihi, Martin yekker-d seg tmurt-agi-ni. Ad nɛeddi kan ad nsel i wacu ara ɣ-d-yini, akken kra ad nuɣal ad sqerdceɣ neɣ ad hedreɣ ɣef tnagit-ines, le témoignage-ines. Yyaw ad tt-nwalit. Nekk isem-iw Martin, kkiɣ-d si tmurt n Fransa. Sɛiɣ 23 iseggasen di leɛmer-iw. Sɛiɣ tlata n tsetmatin, nekkini d wis rebɛa, u yemma daɣen tettɛici deg uxxam yid-neɣ i wakken tethella deg warraw-is. Yeɛni di rebɛa yid-neɣ deg uxxam, u d nekk kan i d aqcic, u nekkini lliɣ ḥemmleɣ ad leɛbeɣ ddabex, meɛna ur lɛibeɣ ara imi d tisetmatin i sɛiɣ. Ssarameɣ i wakken ad sɛuɣ imeddukal, ad leḥqeɣ ad leɛbeɣ yid-sen ddabex. Baba ixeddem afermaj. Kkreɣ-d, yeɛni axxam-nneɣ yakk yeččur d afermaj. Lḥaǧa akk tameqqrant i d-iḍran di ddunit-iw, asmi ruḥeɣ s le nord n Fransa ɣer le sud n Fransa, d lḥaǧa imxalafen mliḥ, ama di temɛict, ama deg wayen nniḍen. Lɣaci akk i d-izzin mxalafen mliḥ daɣen. Ur sɛiɣ ara imawlan-iw dinna, ur sɛiɣ ara imeddukal-iw dinna. Temxalaf mliḥ temɛict. Ruḥeɣ ar dinna i wakken ad ɣreɣ. Meɛna d lḥaǧa tajdiṭ i d-mugreɣ di ddunit-iw. Ameɛna Ṛebbi ihegga ccɣel-is dinna. Asmi ruḥeɣ ɣer le sud, dɣa mlaleɣ-d akka yiwen uqcic yuɣal d ameddakel-iw. U aqcic-agi ttwaliɣ-t d lemtel, axaṭer netta yella d amasiḥi, yettɛebbid Sidi Ṛebbi, ameɛna daɣen yettbeggin-d annect-nni. Yettbeggin-d yakk ayen s wayen yumen, meɛna daɣen ixeddem-it en pratique. Yelha mliḥ umeddakel-agi-nni, iɛawen-iyi mliḥ di tudert-iw. Wamek i d-kkreɣ di twacult-iw nekkini, yeɛni ddin n Lmasiḥ yekcem di ttaqafa-nneɣ. Yeɛni yuɣal d ttaqafa n yiwen, akken i d-tekkreḍ, akken i tettusemmaḍ. Ameɛna aqcic-agi i d-mlaleɣ, yettwali ara ddin d ttaqafa, yettwali d acu i yettamen, d lḥaǧa swayes i yetqenneɛ. U ameddakel-agi-inu yetqenneɛ yesɛa lɛalaqa akked Sidi Ṛebbi, daɣen Ṛebbi d lɛebd i yellan d Sidna Ɛisa Lmasiḥ, u yesɛa lɛalaqa yid-s. Wayagi walaɣ-t di tudert-is, walaɣ amek yettɛici akked lɣaci, walaɣ amek yettqadar wiyaḍ, u tudert n weqcic-agi d tudert yemxalafen mliḥ. U nekkini teɛǧeb-iyi-d tudert-is s waṭas, neɣ liman-is akked Ṛebbi. Yeɛni liman-ines akked Ṛebbi mačči d liman kan n tektabin yeqqar neɣ n lɛadat. Lameɛna liman-ines akked Ṛebbi d lḥaǧa i yettɛici kul ass. Ihi ameddakel-agi-inu ibeddel-iyi mliḥ mliḥ amek ttxemmimeɣ. Yeɛni yezga yettak-iyi-d iseqsiyen iweɛṛen. Yeqqar-iyi-d ma yella keččini d amasiḥi, ayɣer yeɛni ur tettamneḍ ara s la Bible, ayɣer ur tettamneḍ ara s lecɣal-agi n Sidi Ṛebbi? Yeɛni ayɣer txeddmeḍ akka, ayɣer tettarraḍ akka? U s iseqsiyen-nni i yi-d-ittak ibeddel ixemmimen-iw. D acu i ibeddlen daɣen ixemmimen-iw neɣ tudert-iw? D lemtel i yi-d-ifka uqcic-agi, imi ɛaceɣ akked-s 4 snin di l'université, necrek taxxamt akkenni lwaḥid, ur nesɛi ara daɣen iṣurdiyen. Teẓram tamɛict n les étudiants amek tga. Nɛac akkenni lwaḥid, yeɛni ttwaliɣ-t mkul ass amek i yettɛici akked Sidi Ṛebbi, le comportement-ines amek i iga. Si syenna, yeɛni, ṭṭfeɣ-t d lemtel-iw, u si syenna, yeɛni, i beddleɣ tudert-iw. U ameddakel-agi-inu yella yettak-iyi-d iseqsiyen, iqqar-iyi-d ma yella keččini d amasiḥi neɣ xaṭi. Nniɣ-as nekkini d amasiḥi. Meɛna mi ara ttwaliɣ amek giɣ, amek yakk xeddmeɣ, amek ttɛiciɣ, ufiɣ-d ur lliɣ ara yakk d amasiḥi. U xilla iberdan, yeɛni, i nesɛu les débats, nettqeṣṣir xilla ɣef akka annect-agi. U wwḍeɣ-d ɣer yiwet n teswiɛt anda s-nniɣ i yiman-iw, tura ma yella qqareɣ nekkini d amasiḥi, ilaq ad ẓreɣ d acu mu qqaren Lmasiḥ, d acu lmeɛna-s. U ma yella qebleɣ annect-nni, ilaq daɣen ad beddleɣ tudert-iw, dɣa ad iliɣ d amasiḥi d ṣṣeḥ. Neɣ ma ulac, ur ttqebaleɣ ara ad iliɣ d amasiḥi, ur tqenɛeɣ belli ilaq ara ad d-iniɣ d amasiḥi, axaṭer kkreɣ-d kan di twacult tamasiḥit, neɣ axaṭer imawlan-iw d imasiḥiyen, neɣ axaṭer imeddukal-iw d imasiḥiyen. Wayen i yi-yeswehmen daɣen akked umeddakel-agi-inu, yella yeṣber mliḥ akked-i, leɛmir i yi-iḥres i wakken ad ruḥeɣ akked-s ɣer tmezgida, neɣ ad yi-iḥres i wakken ad amneɣ s wacu netta daɣen yumen. U aqcic-agi yellan d ameddakel-iw, yeɛni ẓriɣ, xas umineɣ ara s Lmasiḥ, xas ttabaɛeɣ ayen nniḍen, meɛna netta yezga yella dinna i wakken ad yi-iɛawen. U aqcic-agi ur yelli ara d yiwen i yettḥewwisen ad yi-ibeddel akken ad uɣaleɣ am netta. Ameɛna netta yebɣa kan ad yesɛu ameddakel anda i yezmer ad tbeddel tudert-is, ad tuɣal ɣer wayen yelhan. Yeɛni, ayen i iweɛren yakk ad fehmeɣ deg iseqsiyen akked uqcic-agi, amek Sidna Ɛisa Lmasiḥ yella d mmi-s n Sidi Ṛebbi. Amek, yeɛni, Sidna Ɛisa Lmasiḥ kan i zemreɣ ad hedreɣ akked Ṛebbi. Yeɛni, uɣaleɣ di tudert-iw qebleɣ ayen i d-yenna Lmasiḥ, u yenna-d, s yis-iw kan i tzemrem ad truḥem ɣer Baba. D nekkini i d abrid, i d tidet, i d tudert. Ma yella tettaɣem awal Lmasiḥ, atan ad tawḍem ɣer Baba-s. Kul ass di tudert-iw, ilaq-iyi ad s-fkeɣ confiance, ad ttṛaǧuɣ d acu i d-iqqar, ad s-ttaɣeɣ awal, ad qqareɣ awal-is, yeɛni amek tezmer ad tili tudert n Lmasiḥ d lemtel di tudert-iw. Ihi, akken i d-nesla, Martin yekker-d si tmurt n Fransa, yekker-d seg tama ugafa n Fransa, le nord n Fransa, din i d-yekker, dinna i iruḥ ɣer uɣerbaz, dinna i yesɛa aṭas n yimdukal. Xas akken-ik, asmi yella meẓẓi, asmi yettruḥ ɣer uɣerbaz, i yessin ara abrid n Yillu, i yessin ara Lmasiḥ, xas akken-ik d tamurt, Fransa d tamurt tamasiḥit. Aṭas n yimdanen i yeqqaren nekkni d imasiḥiyen, meɛna ad s-tiniḍ ayɣer i telliḍ d amasiḥi, ad k-id-yini Martin, ur yeẓri ara. Ur yeẓri ara ɣef wacu i yettamen, yeqqel tmasiḥit-agi, la religion, si tmurt-agi n Fransa, teqqel am akken la tradition kan. Yenna-d diɣen Martin, yenna-d aṭas n yemdanen i yellan kinin d imasiḥiyen, meɛna k-id-inin ur nettpratiki ara, ur nettruḥ ara ar tmezgida, ar l'église, ttruḥen kan ɣer tmezgida si lweqt-nni, ticki llant tmeɣriwin, am Noël, lewqat nniḍen. Maca yenna-d imdanen i yellan si Fransa, yesɛan ara assaɣ-agi d Yillu, ssinen ara d acu i d Illu. Mi i d-nehder akkagi diɣen, xas akken nehder-d akkagi, llan diɣen aṭas imasiḥiyen i yesɛan assaɣ d Yillu si tmurt n Fransa. Sɛan assaɣ d Yillu, ssnen-t, heddren-as, ẓran ayɣer i ttamnen s wayen i ttamnen. Llan aṭas n yemdanen imi i yesɛan taflest iǧehden si tmurt n Fransa. Maca, meɛna ma tt-id-tɛedleḍ ɣer tmura nniḍen, am Legliz, neɣ ɣer tmura nniḍen i yellan si Turuft Ugafa, l'Europe du Nord, dinna i ɛummen, dinna i llan aṭas imasiḥiyen, d ilmeẓyen, d tilmeẓyin i yesɛan assaɣ d Yillu, i yettamnen ara s wansiwen, s les traditions. Nnan-ak, nekni ayen i fi nesfales mačči d la tradition, ayen i fi nesfales mačči d leɛwayed, ayen i fi nettamen mačči d leɛwayed. Nekni numen ɣef Rebbi i yellan personnel, d Rebbi i nezmer ad nehder, d Rebbi, d Illu i ɣ-iḥemmlen, d Illu i ɣ-ittwellihen ɣer wayen yelhan. Ihi, Martin-agi-ni, melmi i yesla s Lmasiḥ? Asmi i d-iṣub seg Fransa Ugafa, iruḥ ɣer Fransa n Wenẓul, le sud n Fransa. Dinna i d-yemlal d yiwen umeddakel, netta yeqqar dinna si tesdawit, yemlal-d d yiwen umdan, yeqqel d ameddakel-is. Zedɣen akkenni seg yiwen wexxam. Mačči seg yiwen wexxam kan i zedɣen, maca zedɣen akkenni seg yiwet n texxamt. 4 snin i zedɣen, 4 iseggasen i zedɣen akkenni, seg tallit-nni, seg teswiɛt-nni, d inelmaden i llan, d les étudiants i llan, ur zmiren ara ad xellṣen, yal yiwen deg-sen ad ixelleṣ lekra n l'appartement weḥd-s. Ihi, dinna iwala ameddakel-nni-ines, yufa-d akken kra, yufa-d ameddakel-nni-ines d amasiḥi i yella, yettamen s Yillu. Ihedder-as-id ɣef Yillu, yeqqar-as, Illu-agi netta d baba-tneɣ, Illu-agi nezmer ad s-nehder, Illu-agi mačči d Illu-nni i ibeɛden aṭas, aṭas, i neẓra ara d acu-t. Illu-agi yebɣa ad d-ibeggen iman-is, yebɣa arraw-is ad t-issinen, yebɣa ad yesɛu assaɣ d warraw-is, axaṭer acku d Illu n wassaɣ, c'est un Dieu personnel, neɣ c'est un Dieu de relation, d Illu n wassaɣ i yellan personnel. Ihi, dinna i s-yenna, i s-d-ihedder ulemẓi-agi i Martin, ihedder-as-id ɣef Yillu i yellan d leḥmala. Lakk diɣen Martin, acu i d-yenna, netta Martin, ayagi d amegzu, très intelligent. Yettmaqal amasiḥi-agi acu s-d-yeqqar. Yeggar-as tamawt. Yettwali-t amek yettidir tudert-is. Yenna-d, imi walaɣ amasiḥi-agi, walaɣ-t d amdan yelhan. Mačči d amdan iheddren kan, meɛna ayen akken i fi yettamen, ayen akken i fi yesfales, yexdem-it si tudert-ines. Yenna-yak, ttwaliɣ-t amek i yettqadar imdanen nniḍen, ttwaliɣ-t amek i ihedder i wiyaḍ, ttwaliɣ-t amek i ihedder i teḥdayin. Yenna-yak, acu walaɣ seg-s, walaɣ kan ayen yelhan, walaɣ yettqadar imdanen merra, walaɣ iḥemmel imdanen merra, walaɣ d amdan d ayen i d-iqqar i ixeddem, yesɛa l'intégrité. Lakk d amdan diɣen i yesɛan l'humilité, d amdan i yessemẓiyen iman-is. Yenna-yak dinna Martin i d-yenna, yenna-yak seg tegnit-nni, seg teswiɛt-nni, anda i ttnadiɣ ad ẓreɣ ayɣer i ttamneɣ s wayen i ttamneɣ, ayɣer i xeddmeɣ ayen i xeddmeɣ. Dinna i yesteqsay akk isteqsiyen-agi, yella diɣ, yella s tidet Yillu? Axaṭer acku aṭas n yemdanen i s-yeqqaren Illu-agi neɣ la religion-agi-ni, la tradition kan, ur texiste ara. Tura nekkni civilisé, nedda aṭas ar zdat, névolué, nedda aṭas ar zdat, ur neḥwaǧ ara la religion. Diɣen ma tmaqleḍ wi imdanen-agi, d tidet, imdanen ur ḥwaǧen ara la religion. Imdanen mačči d ddin i ḥwaǧen, imdanen ḥwaǧen d assaɣ, la relation, gar-asen akked Yillu. Illu yebɣa ad yesɛu assaɣ yid-neɣ. Yebɣa ad ɣ-d-yini acḥal i ɣ-iḥemmel. Yebɣa ad ɣ-d-yehder, yebɣa ad ɣ-iwelleh. Yebɣa ad ɣ-d-yini d acu d lebɣi-s, lakk d acu d lebɣi n Yillu seg-i deg umaḍal-agi-ni. Mačči akken walaɣ, mačči akk ayen iḍerrun seg umaḍal-agi-ni d lebɣi n Yillu. Mačči d lebɣi n Yillu neɣ d lebɣi n Ṛebbi, imi ttmettaten igerdan seg laẓ, seg Tefriqt. Mačči d lebɣi n Yillu, imi i yella aṭas n ccwal lakked ṭṭradat seg umaḍal-agi. Mačči d lebɣi n Yillu i wakken i amdan ad yettweqreḥ, i wakken i amdan ad yili d akli n wayen n diri, d akli ubekkaḍ, le péché. Mačči d lebɣi n Yillu i wakken i amdan ad yezgu uzaglu n wayen n diri ɣef tuyat-is. D winna i yettarran amdan d aneggaru, d winna i yettarran amdan d akli, d ddnub, d le péché i yellan daxel n wul n wemdan. Illu yebɣa lebɣi-ines, yebɣa imdanen akk ad ttuselken, imdanen akk ad ddun deg ubrid-is, imdanen akk ad idiren si tlelli. Akken walaɣ tilelli tameqqraḥant tettas-d ticki amdan yessen d acu i d tidet, ticki amdan i d-yekkes iman-is seg ubekkaḍ, seg lpici. Ticki yekkes umdan azaglu-nni n wayen akk n diri, iḍegger-it, iḍfer abrid n Yillu. Acku amdan yezmer ad yili d akli n ubekkaḍ, d akli n ddnub. Yezmer yiwen ad yili d akli n la drogue, wala d akli n tissit, n iɣisem, l'alcool. Yal yiwen, wa ad yili d akli n l'égoïsme, iḥemmel kan iman-is. Mi Illu yebɣa ad nili d ilelliyen, ad yekkes akk wayen-ik n diri. Diɣen Martin ihedder-aɣ-id ɣef wayagi, ihedder-aɣ-id ɣef wassaɣ i ilaq ad yesɛu umdan netta d Illu. Illu-agi mačči, amek i s-qqaren, akken-ik, mačči d Illu-nni kan i yellan am uẓru, ur ihedder, ur yettḥulfu, ur yettwali, am akken-ik ulac acu yellan. Aẓru neɣ adɣaɣ, hder-as i udɣaɣ neɣ qqim, adɣaɣ-nni ur tesɛiḍ ara acu yezmer ad yexdem. Illu-nneɣ mačči d adɣaɣ, neɣ Illu-nneɣ mačči d Illu-nni i ibeɛden aṭas, aṭas fell-aneɣ, i nezmir ad s-nehder, i yezmer ad aɣ-d-ihder. Illu-agi-nneɣ d Illu, d Baba-tneɣ i ɣ-iḥemmlen, i yellan yid-neɣ yal ass, i ɣ-ittwellihen, i ɣ-d-iqqaren, i ɣ-d-ittaken tamusni. D Illu i yettellin allen-nneɣ, d Illu i yeččaččaren ulawen-nneɣ d talwit, d Illu i yeččaččaren ulawen-nneɣ d tayri d wayen yelhan. Illu yebɣa ad yekki si tudert-nneɣ, yebɣa ad yeddu yid-neɣ, yebɣa ad iẓer acu nxeddem. Am win akken-ik, am ubabat-nni i yesɛan arraw-is, yebɣa ad iẓer acu xeddmen warraw-is, yebɣa ad ten-iḥemmel, yebɣa ad ten-iwelleh ar wayen yelhan, yebɣa ad sen-yini ayen yelhan, yebɣa ad sen-yefk ṛṛay yelhan. Akken-ik ula d Illu, Illu nezmer ad nesɛu assaɣ yid-s. Maca Martin yenna-d, aqcic-agi, ameddakel-agi-ines, ihedder-as-id akk ɣef Illu. Dinna Illu i yennul ul-is, dinna yeqqel netta d amasiḥi. Akken ula d netta, yenna-yak akken i yi-isellek Yillu, akken i k-id-ikkes Yillu, Ṛebbi, deg ubrid n diri, yerra-yi-d ar ubrid n tafat, akken i k-igelli allen-iw, i bɣiɣ ula nekkini ad iniɣ i yimdanen nniḍen acu i yexdem Yillu seg wul-iw. Amek i yi-d-ikkes, amek i yi-d-ikkes seg wayen n diri, amek neɣ acu i yexdem si tudert-inu, amek qqleɣ tura sɛiɣ talwit meqqren aṭas seg wul-iw. Lakk diɣen Martin yella honnête, yenna-yak tikwal ttcakateɣ. Yenna-yak tikwal ttcakateɣ. Meɛna yenna-d, nekkni d imdanen diɣen, yezmir ara umdan ad iẓer yal taɣawsa, ad iẓer kullec. Ad iẓer akk ayen i yellan si tudert-agi. Amdan limité i yella. Yenna-d, xas akken-ik, tikwal akkagi yettas-d ccek, yenna-ak, meɛna taflest-inu terna ccek-nni. Yenna-ak, umneɣ, nezmer kan ad nruḥ ɣer Ṛebbi s Ɛisa. Izmir ara, ulac abrid nniḍen. Akka i d-yenna Ɛisa, yenna-ak, nekk i d abrid, d nekk i d tidet, d nekk i d tudert. Win i yebɣan ad iruḥ ar baba-tneɣ, s yis-i kan i yella ubrid, ulac abrid nniḍen. Baba-tneɣ i yellan deg igenwan, ɣef ay t-id-ifka. Ifka-t-id i wakken-ik ad ilḥu gar-aneɣ, i wakken-ik ad t-nwali, i wakken-ik ad yili d amedya yelhan. L'exemple yelhan, d ayen-ik i nezmer ad neḍfer, d abrid-is ara neḍfer. Lakk diɣent yemmut fell-aneɣ, uzzlen idammen-is fell-aneɣ, iwwi akk ddnubat-nneɣ ɣef yiri-s, i wakken-ik ad nettusellek, i neḥwaǧ ara nxelleṣ ɣef wayen akk i nexdem. Ṛebbi d Ṛebbi i yellan d leḥmala, d Ṛebbi i yellan yeččur wul-is d ṛṛeḥma, yenna-yas i warraw-is, ddnubat-nwen ttusemḥen, iyyaw ar ɣur-i, ḥemmleɣ-ken. Ihi, diɣen Martin yehder-d ɣef yiwet n temsalt, yenna-d seg Fransa, yenna-yak, ma tmaqleḍ ar yidles afransi, la culture française, yenna-yak imdanen ḥesben la religion, ḥesben-tt am akken-ik la tradition kan. Lakk diɣen yenna-yak imdanen i heddren ara ɣef teflest-nsen. Acku ayagi-ni, ma tmaqleḍ ar yidles afransi, neɣ ad tmaqleḍ mačči ḥaca kan idles afransi, ad tmaqleḍ ar idelsan nniḍen n tmura n Turuft, ad d-terreḍ s lexbar, ad tegreḍ tamawt, ad teẓreḍ seg yidles-nsen sɛan sin waḥricen. Illa le domaine public, diɣen illa le domaine privé. Seg le domaine public, llant dinna, tzemreḍ ad tmeslayeḍ ɣef kra n tɣawsiwin i yeɛnan akk imdanen nniḍen. Tzemreḍ ad tmeslayeḍ ɣef la politique, ɣef tsertit, tzemreḍ ad tmeslayeḍ ɣef tdamsa, ɣef l'économie, tzemreḍ ad tmeslayeḍ ɣef les services sociaux n tmurt, neɣ amek teddunt temsal i tmurt. Wagini, seg yidles-nsen, qqaren-as aḥric public. Diɣen yella seg yidles-nsen, seg la culture-nsen, yella yiwen weḥric iwumi qqaren aḥric privé, le domaine privé. Seg le domaine privé d ayen kan yeɛnan amdan. Ur tezmireḍ ara ad tkecmeḍ ar le domaine privé-nni-ines. Ad d-fkeɣ akkagi amedya amecṭuḥ, ur tezmireḍ ara, aṭas n tmura i yellan dagi i Turuft, ur tezmireḍ ara ad s-tiniḍ i yiwen acḥal i tettaɣeḍ deg idrimen. Ini-yi-d acu txeddmeḍ akk, acḥal deg idrimen i tettaɣeḍ. Ur tezmireḍ ara ad tiniḍ ayagi, xaṭer ayagi ḥesben-t yella ara seg uḥric-nni public, mačči lḥaǧa i tzemreḍ ad thedreḍ fell-as, lḥaǧa i yellan privé. D taɣawsa i yellan privé, tzemreḍ ad s-tiniḍ i yiwen anect i tettaɣeḍ. Diɣen ula d taflest-agi, akkagi i tella. Aṭas n yemdanen ad k-inin taflest-agi d ayen i yellan privé. Si le domaine privé i tella. Ur tezmireḍ ara ad telḥuḍ deg ubrid, ad sen-teqqareḍ i yemdanen ma ttamneḍ s Ɛisa neɣ ur ttamneḍ ara, neɣ d acu-ken. Wacu la religion i teṭṭafareḍ. Akkagi i tella seg deg waṭas n yidelsan n Turuft. Maca Martin akked umeddakel-agi-ines, nutni nnan-ak, nekni tettusellek tudert-nneɣ. Aṭas i yexdem Yillu si tudert-nneɣ. Ma nhedder ara i yimdanen ɣef wacu i yexdem Yillu si tudert-nneɣ, ma nhedder ara i yimdanen, neqqar ara tidet ɣef wacu i yella Yillu, Illu i yellan d leḥmala, nnan-ak, neɣ akken walaɣ amdan ma yettusellek, amdan ma yufa-d abrid n tidet, yesɛa aṭas n lehna seg wul-is, la ur t-yettak ara i yimdanen nniḍen. Nekkini akken walaɣ ayagini, c'est égoïste. Amdan-agi iḥemmel kan iman-is. Yebɣa ara imdanen nniḍen ad tteddun si tafat. Yebɣa ara imdanen nniḍen ad issinen tidet. Ihi, nekni i yellan akka s imasiḥiyen, ilaq ad nehder ɣef wacu ifi i nettamen, ɣef wacu ifi nesfalas. Lakk diɣen, ilaq diɣen ad nettqadar imdanen nniḍen. Tura, akka, bɣiɣ ad hedreɣ i yiwen ɣef teflest-inu, ad hedreɣ i yiwen ɣef Yillu, acu i yexdem si tudert-inu, amek i yi-d-yekkes seg ubrid n ṭṭlam, yerra-yi-d ɣer ubrid n tafat. Zemreɣ ad hedreɣ i umdan ɣef wayagi. Maca amdan-agi, diɣen, ma d-yini a Sami, ur yi-d-hedder ara ɣef Ɛisa-agi-inek, ad s-iniɣ suref-iyi a gma, ad k-in-heddreɣ ara ɣef waya, ad k-in-hedreɣ ɣef wayen nniḍen. Ihi, akken d-nniɣ, nekni s imasiḥiyen, ur tufiḍ winna win i nugar, ur tufiḍ win i nif, am nekni, am yimdanen nniḍen. Nettusellek, imi nettusellek, nettusellek ara acku nḥella-d leslak-nneɣ, nettusellek s ṛṛeḥma n Yillu, s la grâce n Yillu i nettusellek. Ihi, Yillu yessawel-aɣ-id i wakken kan nḥemmel wiyaḍ, i wakken-ik ad nexdem ayen yelhan i wiyaḍ, i wakken-ik ad nili d tafat i yettfeǧǧiǧen s yiṭlam, i wakken-ik ad nili d lemleḥ seg-i deg umaḍal-agi-ni. Ihi, ay atmaten, a taysetmatin, bɣiɣ kan ad wen-iniɣ, Illu isellek-aɣ i wakken-ik ad nili la bénédiction i yimdanen nniḍen. Ssarameɣ ayagi d-nniɣ akka, neɣ ayen i d-yenna Martin seg tnagit-agi-ines, d ayen i izemren ad ken-iɛiwen si tudert-nwen. Ad wen-iniɣ ar tikkelt nniḍen, ɣer tufat, ar tufat.